Күн сирин күндүтүн барытын уунаммын, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммин, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммын алгыстаах анаабын эһиэхэ ыытабын, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, алаастартан, сайылыктартан, тыаттан, нэһилиэктэн биһигини сэргээн истэр бар дьоммут эһиэхэ саҥа үүммүт, элбэҕин эрэннэрэр күн үүммүтүнэн эҕэрдэбитин ыытабыт. Бүгүн бээтинсэ, бэс ыйын 30 күнэ буолар. Саха телевидениетигэр саҥа күн биэриини сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Роман Алексеев бүгүҥҥү биэриини салайан ыытабыт. Биһиги Биэриибит сайыҥҥы эрэһиимҥэ көһөн, биир чаас устата бүгүн эһиэхэ үлэтин саҕалыыр. Чаас устата эһиэхэ наан эмиэ туһалааҕы, ырдатаары, сэргэхтик эһигини саҥа күҥҥэ атаараары сыалла-соруктаах үлэбитин саҕалаан эрэбит. Бүгүн бэс ыйын отутус күнэ сахалар ураты харыснар үүнээйилэр ахсааннарыгар киирэр Кэрэ сибэккибит Сардаана күнүн бүгүн Саха сиригэр бэлиэтиибит. Сардаананы былыр-былыргыттан кэрэ, сайын, дьол-соргу, уйгу-быйаҥ бэлиэтин быһыытынан дьон-сэргэ ылынар. Уонна Сардаана кэрэтин элбэхтэ биһиги үҥкүүгэ, ырыаҕа, хоһооҥҥо хоһуйабыт. Онон бу кыбаргытын бүгүн Сардаана сибэкки күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ кыталыктыын көрсүһүүн диэн бу күн хассын Мэҥэ Хаҥалас улууһугар буолаары турар тэрээһин туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ Олоҥхо ыһыаҕа күн хассын Өймөкөөн оройуонугар буолаары турар. Биһиги биир тилэхтэрбит тиийбиттэрэ уонна бүгүн хасыарда эбээс табылыннаҕына биһиги Даайа Барашкованы кытта холбонуохпут миэстэттэн Олоҥхо ыһыаҕыттан. Ону тэҥэ биэрибит бүтүүтэ биһиги айар кинигэ кыһатын саҥа кинигэлэрин эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Бу курдук былааннаах биһиги биэрибитин саҕалаары турабыт. Билигин салгыы Күн-дьыл туруга, Күн-дьыл туругун спонсора Уруу ювелирная компания. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта суруйарынан бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга сүрбэ сүрбэ 2, күнүһүн сүрбэ 9 32. Илин эҥэргэ сарсыарда 12 сүрбэ 2, күнүһүн сүрбэ 8 32. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 17 19, күнүһүн сүрбэ 6 сүрбэ 9. Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 14 сүрбэ 2, күнүһүн сүрбэ 5 сүрбэ 9. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 14 сүрбэ 2, күнүһүн сүрбэ 5 сүрбэ 9. Арҕаа улуустарга сарсыарда 14 19, күнүһүн сүрбэ 3 30 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 13 сүрбэ 6, күнүһүн сүрбэ 33. Дьааҥыга сарсыарда 12 17, күнүһүн сүрбэ 1 сүрбэ 9. Хотугулуу арҕаа улуустарга сарсыарда 3 6, күнүһүн 85 градус сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска 23 градус сылаас, салгын баттааҕын 742 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар соҕурлуу илинтэн сөкүүндэҕэ 4, күүһүрэр түгэнигэр 9 метр түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн бүгүн киин куоракка температура 33, 31, 33 градус куйаас буолуоҕа. Сиэл намылхай аартык уруу ювелирнай хампаанньа. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы болҕойон олорон өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрүөххэ-истиэххэ информационнай улуус үлэһиттэрэ бэлэмнээн таһаараллар. Саха көрдөрөһүтнэрэ хампаанньа үлэтин соннар салгыыллар. Студия Алексей Семенов үлэлиибин үтүө сарданнан. Сайыҥҥы ыйдары баттаһа оскуолаларга капитальнай өрөмүөн үгэннээн турар кэмэ федеральнай тосхолунан быйыл бүөн сэттэ оскуола саҥардыллар. Мантан сүүрбэтигэр ааспыт сылга саҕаламмыта. Онтун 37 кыһатын муус устар ыйтан өрөмүөннүүлэр. Холобур, 13 оскуолаҕа вертикаль тэрилтэ бэдэрээттэһэн оҥорор, бу күҥҥэ кылаас түннүктэрин уларыппыттар, канализациятын, турбатын тардыбыттар, уотун уларытталлар, көрүдүөрдэр муосталарыгар билиитэлэри уурбуттар, эркиннэрин кырааскалаатылар. Аны кылаастарга ааннары олордуохтара, линолеум тэлгиэхтэрэ. Оскуола капитальнай өрөмүөнэ 120 мөлүйүөҥҥэ оҥоһуллар, өссө 14 мөлүйүөнү миэбэлгэ ыытылар уонна үөрэх тээбиринин ылыахтара. Мебельтэн атын оборудованиебыт барыта кэлэн тураллар. Ол быһыгар ити компьютернай техникабыт саамай элбэх уонна актовай залбыт уота күөһэ, звуковой аппаратурабыт, уопсайыттан 14 мөлүйүөҥҥэ барыта мебельбит, ити оборудованиебыт, аппаратурабыт барыта баар буолуохтаах. Ону таһынан оттон бу подрядчиктар үлэлэрин бириэмэтигэр барытын оҥорон иһэллэр диэн биһиги сыаналыыбыт. Хонтуруол күнүн ахсын баар. Бэйэбит өттүбүтүттэн, төрөппүттэр өттүлэриттэн уонна общественность өттүттэн. Киин куоракка физическэй культура уонна спорт министиэристибэтин сүбэ мунньаҕа буолан ааста. Мунньахха физическэй культура уонна спорт министрэ, биэдимистибэ салайааччылара, физкультурно-спортивнай тэрилтэлэр бэрэстэбиитэллэрэ кыттыыны ыллылар. Мунньахха кэлэр сылларга буолар спортивнай оонньууларга уонна күрэхтэһиилэргэ тэрээһин үлэлэрин торумнастылар. Уопсайа аҕыс боппуруоһу көрдүлэр. Ол иһигэр сүрүн хайысханнан биллэн турар Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньууну уонна адаптивнай спорт көрүҥнэригэр спартакиаданы ыытыы туһунан дьүүллэстилэр. Бүгүҥҥү күҥҥэ Азия оҕолоро оонньууларга бэлэмнэнии толору баран иһэр. Саха сирин адаптивнай спортка 15 спортивнай оонньууларын ыытыыга Бүлүү уонна Горнай улуустара ыытар баҕа санааларын биллэрбиттэрэ. Мунньах кэмигэр сөптөөх спортивнай инфраструктураны инфраструктурата баарынан, итиэннэ өссө эбии тутуулар ыытылла туралларынан, 2026 сылга оонньууну Бүлүү улууһугар ыытарга быһаардылар уонна күһүҥҥэттэн бэлэмнэнии үлэлэрэ саҕаланыахтара. Бу коллегия в основном аныскы 15 спартакиаданы ханна ыытар сирбитин быһаарыахтаахпыт. Онон күн бүгүҥҥү туругунан Горнай оройуона биһиэхэ заявканы берен турар, онно Бүлүү района. Онон билигин бу спорт министерствотын коллегията быһаарыытынан онно кинилэр хайдах көмүскээн ылалларыттан бу вопрос манна эмиэ улахан өттүн көрүллүөҕэ. Ол буолаары турар спартакиада таһабыллыытыгар биһи ону кинилэргэ ол былааҕын уонна факелын биэриэхтээхпит. 2 сылга Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы оонньууну ыытарга Тыва уонна Хакасия сайаапкаларын киллэрдилэр. Бу икки регион инфраструктуратын кытта норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуу комитета тиийэн билсиэҕэ. Ол иһигэр спортивнай тутуулары, дьону түһэрэр эбийиэктэри кэрийэн көрүөхтэрэ, ону тэҥэ транспорт сырыытын эмиэ учуоттуохтара. Ол курдук оонньууну Хакасия Абакан уонна Тыва Кызыл куоратыгар ыытыахтарын баҕараллар. Бүлүү куоратын Оруктаах күөлүгэр сөтүөлүү сир үөрүүлээх быһыыга-майгыга арылынна. Куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сайыҥҥы сынньалаҥнарын сэрэхтээхтик атааралларыгар анал бойуоктары тартылар. Манна баҕалаах дьон катамаран арендалаан хатааһылыахтарын итиэннэ шезлон уларсыахтарын сөп. Үөрүүлээх арыллыы кэмигэр олохтоохтор уонна ыалдьыттары Бүлүү куоратын баһылыга Ян Попов эҕэрдэлээтэ. Волейбольный площадка баар, бу маннык резиновай горкалар бааллар, оҕолор сөбүлүүлэрин курдук. Уонна маннык туох харыстабыл быһыытынан маннык буйдар бааллар, так называемый. Олор кэннинэн тахсыы наада. Ол иһин бу надзор заключительный буппут, МЧС тугун тугун буппут, ол иһин бу Бүлүүгэ, Бүлүү улууһун олсун бу көҥүллээх санкционированный пляж болар. Иһин бу би Бүлүү город олохтоохтору оҕолоругар маннык бу куйаас күннэргэ төрүккүлэрин курдук маннык бу куорат администрация үлэһиттэрин күүһүнэн маннык чуобай өтүлүүр оҥоруппут. Ол иһин барыларытын ыҥырабын, өтүлээн ханьанын дуоһуйун. Бу кэмҥэ сонуммут итинник салгыы саҕа төрөһүтнэр компания каналыгар тахсар биэриилэри саҥа күн ситэрэр. Көрсөххө диэри. Алексей Семеновка махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрди курдук өрөспүүбүлүкэ уһуннарын көрөн истэн аастыгыт. Самаан сайын оттон сатыылаан турар кэмэ, бу күннэргэ куйаас күннэр, бу күн дьыл туругун даҕаны тохтоон көрдөххө, иннэ үксүн күнүһүн бүгүн 31, 32 курдук кыраадыс сылаас халлааннар күн дьыл туруга турар. Онон биллэн турар бу куйаас күннэргэ эһиэхэ биллэн турар ааттаах үчүгэй кыаллар буоллаҕына сынньалаҥы, оттон кыаллар буоллаҕына сөрүүн соҕус үлэни хамнаһы. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгы биһиги баран иһэбит, биэриибитигэр анаан быйыл Россияҕа биллэриллибит учуутал уонна аҕа сүбэһит сылыгар анаан Саха сирин араас бу оскуолаларын, нэһилиэктэрин, нэһилиэктэр иһинэн баар оскуолалары талааннаах учууталлары эһиэхэ анаан сырдатабыт. Бу түгэҥҥэ бүгүн биһиги эһиэхэ анаан Хаҥалас улууһун бастакы Дьөппөн нэһилиэгин Хоточчу сэлиэнньэтин орто оскуолатын учуутала Раиса Черноградская туһунан материалы көрүҥ диэн ыҥырабыт. Раиса Давыдовна Черноградская Хоточчу орто оскуолатын биир тутаах холобур буолар учуутала. 1984 сыллаахха Новосибирскайдааҕы педагогическай институту бүтэрэн, Новосибирскайга аҕыйах сыл үлэлээн баран, Хаҥалас Хоточчутугар 1989 сыллаахха завуһунан ананан кэлбит. Күн бүгүн оҕолорго физика уруогун биэрэр, ону тэҥэ хомус фольклор куруһуогун салайар. Үлэбин олус астынабын, диэн кэпсээнин саҕалыыр. Раиса Давыдовна кэлбит диэн үөрэллэриттэн киһи наһаа үөрэр. Онтон улахан наҕараада киһиэхэ суох курдук. Аһа. Оттон уонна арааһыны холобура сүбэ-ама буоларга холобура эдэрдэр киирэннэр ыйыталлар, игиннииллэр эбэтэр кэлиҥ эдэрдэр билигин сүбэлэһиэхпит диэтэххэ, оттон үчүгэй баатык киирэннэр манна барытын тэҥҥэ сүбэлэһэн, аһаа, администрацияны кытта сүбэлэһэн, опыттаах учууталлары кытта сүбэлэһэн бары бииргэ үлэлиибит. Биир идэлээхтэрэ Раиса Давыдовнаны саамай элбэх идиэйэлээх, ураты көрүүлээх уһуйааччы диэн чорботон бэлиэтииллэр. Оттон мин бэйэм урут комсомол сэкирэтээринэн үлэлээбитим бу сопхуоска. Аха, ол иһин оттон бэйэм даҕаны студент эрдэхтэн игин активнай позициялаахпын быһылаах, олоххо көрүүм олох атын. Онон оттон киһи төһө даҕаны бу кытыы дэриэбинэҕэ олордор сэргэхсийиэхтээх, игинниэхтээх диэн санааттан араас проектары толкуйдуубут. Холобура, бу свеча памяти толкуйдаабыппыт Кыайыы сылыгар. Арааһынай бу республиканскай улуусной күрэхтэри ыытабыт. Холобура, Дьөһөгөй күрэх, Дэйбиир күрэҕэ. Бу Дэйбиир күрэхпит биһиэхэ Олоҥхо ыһыаҕар республиканскай күрэххэ тиийэ үүммүтэ. Уонуттан кэргэним аатынан Петр Алексеевич Черноградскай аатынан Дьөһөгөй күрэҕи саҕалаабыппыт. Бу олус интэриэһинэй күрэх, аан бастаан ат сүүрдүүлээх игиннээх этэ. Онтон кэнники республиканскайга кэргэним ыллыырын иһин республиканскайга талааны көрүүнүнэн, көрүүтүнэн барбыппыт Дьөһөгөйгө сыһыаннааҕынан. Уоннаттан бу кэнники мир эти эдэрдэргэ биэрэ сатыыбын билигин салҕаатыннар диэммин, ону холобура Дария Исаевна мир увлечений диэн бу туоҕу хаҕалаатыбыт быйыл иккиһи иккис уже көрүҥүн ыыттыбыт былырыын буолла я коллекционер диэн этэ быйыл буолла остуоруйаһыт оҕолор диэн онно уонна өссө даҕаны итиннэ эмиэ эбии туохтардаахпыт көрүүлэрдээхпит онон салҕаныаҕа ити Быйыл дойдуга педагог уонна уһуйааччы сыла биллэриллибитэ. Түгэнинэн туһанан бүгүҥҥү дьоруойбут Саха сирин бука бары учууталларыгар эҕэрдэтин тиэрдэр. Учуутал үрдүк анала оҕолору үөрэтээһин бу дойду кэскилэ буолар, дьиҥинэн. Сөп биһигиттэн тутулуктаах. Инники олохпут хайдах буолара, бу оҕолор туох буолан, туох үлэһит буолан таххаллара, оҕолор олоххо хайдах кинилэр сыһыаннаах буолуохтаахтара. Онон оҕолорбутун уһуйуоххайыҥ, кэрэҕэ үрдүккэ сирдиэххэйиҥ, аҥардас предмеппитинэн эрэ буолбакка, атын хайысханнан эмиэ үлэлээн, оҕолору бу олоххо активнай позициялаах оҥоруоххайыҥ. Учууталларга биллэн турар сүгүрүйүөххэйин кинилэр үрдүк ааттарыгар уонна оттон быйыл Россияҕа учуутал уонна аҕа сүбэһит сыла биллэриллэн ити курдук биэриибитигэр эһиэхэ анаан учуутал идэтин педагогическай династиялары ырдата туруохпут. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгы биһиги тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн эһиэхэ анаан гороскоп, ону тэҥэ тускул билгэтэ баар буолуоҕа. Онон биири ханатыам этэ биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, WhatsApp-пыт үлэтин саҕалаабыта. Улуускут нэһилиэккэ сонунун үллэстиҥ диэн ыҥырабыт 8 9 14 279 22 62. Тохтобул. Үтүө сырдынан телевизоры көрөстөр. Бастан туран дьөһөгө айыы сылынан уонна бара айыылар баһылыктара үрүҥ айыы тойон ыйа түмүктэнэринэн эҕэрдэ буоллун. Быйылгы сайын ураты буолуо диэбитим кэлэн эрэр. Быйыл күн муҥутуур элбэх эстиилээх сыла. Онон сайыммыт саамай муҥутаан сылыйыахтаах. Бу ааспыт ыйга Уралга, Сибииргэ 40 градустаах куйаастар түспүттэрэ. Билигин биһи уочараппыт кэллэ. Ол курдук Чукоткаҕа, Магадаҥҥа, Саха сиригэр сайыҥҥы нуорматтан 6-8 градус үрдүк буолара сабаҕаланар. Бөтүрүөп куйааспыт быйыл эрдэлиир буолла. Ол курдук 30 градустаах куйаастарбыт от ыйын 10 күнүгэр түһүөхтэрэ. Быйылгы сыллаахха куйаас буолан от-мас, сир аһа, оҕуруот аһа балай да ситэн эрэр. Онон быйыл балай да быйаҥнаах сайын кэлэн эрэр. Эрдэ окко киирэн оттоотохпутуна эрэ оту ылар былааннаахпыт. От ыйа онно сөп түһэннэрэн туран биэриэ. От түргэнник куурар, хатар кэмин куоттарбакка оттоотохпутуна сөптөөх оту ылыахпыт дии саныыбыт. Уонна быйылгы сыллаахха саамай киһи куттанара диэн сүрдээх элбэх этиҥнээх ардах, тобурах түһэрэ былааннанар. Онон билиҥҥи этиҥнээх ардахтан сэрэниэххэ наада. Этиҥ этэр кэмигэр, чаҕылхан чаҕылыйар кэмигэр суотабайтан аккаастанан, суотабайтан ыраах сылдьыахха наада. Онтон быйылгы атырдьах ыйа улахан ардахтаах буолары салҕанар. Үс ыспааппыт ситимнэһэр былааннаах. Урут оннук сыллар кэлэн ааһаллар этэ. Ону учуоттаан, бука бары күн бүгүҥҥэттэн оппутугар турунуоххайыҥ. Билигин бэс ыйын 30 күнтэн от ыйын 6 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу субуотаар ылгы түүҥҥү өттүгэр 18-17 градус буолар, күнүгүн 32-33 градустаах куйаастар буолаллар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19-18, күнүһүн 30-31 градустаах куйаастар буолаллар. Уонна оптуорунньук күн ардахтаах күн буолар. Уонна сэрийэ күн хотугулуу архааттаан сөкүүндэҕэ 10-11 миэтэрдээх тыал түһэрэ сабаҕаланар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаары бүгүҥҥү түүҥҥү өттүгэр 18-21, күнүһүн 32-30 градус буолуоҕа. Онтон кэлэр сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 17-20, күнүһүн 28-29 градус лаас буолуоҕа. Уонна оптуорньук күн ардахтаах, субуота эрэ күн быстах ардахтар буолуохтара. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуотаралга түүҥҥү өттүгэр 20 19 градус, онтон күнүһүн 31 28 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 19 20, күнүскү өттүгэр 33 32 градустаах куйаастар түһүөхтэрэ. Уонна бу сэрэдэ күҥҥэ уонна бэдиэнньи күҥҥэ ардахтаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуотаҕар ылга түүҥҥү өттүгэр 11, 14 градус буолуоҕа, күнүһүн 23, 27 градус буолуоҕа. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 14, 15, күнүһүн 25, 24 градус буолуоҕа. Уонна бу оптуорньук күн быстах ардахтаах. Аны Өймөкөөн. Өймөкөөн игэр улуустарга эмиэ бу субуота ылга түүҥҥү өттүгэр 14, 15 градус буолуоҕа. Күнүһүн 31, 33 градустаах куйаастар буолуохтара. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 12, 13 градус буолуоҕа. Күнүһүн 26, 24 градус эмиэ сылаас буолуоҕа. Уонна сэрэдэ күн ардахтаах буолуоҕа, чэппиэр күн быстах ардахтаах. Аны Халыман Дигир эҥэр улуустарга. Халыман Дигир эҥэр улуустарга бу субуота арылга түүҥҥү өттүгэр 14-15 градус сылаас буолуоҕа, күнүскү өттүгэр 25-28 градус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 13-12, күнүһүн 22-25 градустаах сылаастар буолуохтара. Сэрэдэ күн күүстээх ардах, онтон бэнидиэнньиккэ быстах ардахтар уонна оптуорунньук күҥҥэ эмиэ ардахтаах буолуоҕа. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар манна балайда сөрүүн диэн диэххэ наада. Субуотаар ылгы түүҥҥэ өттүгэр 1-2 градус сылаас буолуоҕа, күнүһүн 5-4 градус сылаас. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7-11, күнүһүн 16-11 градус буолар. Уонна бу оптуорунньук күн хаардаах таҥаны, ардахтаах таҥаны сигирээн түһүөҕэ. Онон өрөбүл күҥҥэ сэрэнин. Аны күммүтүгэр эмиэтэн бу от ыйыгар эстиилэр элбэхтэр, онон куһаҕан күннэр эмиэ бааллар. Ол курдук бу субуота өрөбүл күн үс бааллаах эстиилэр буолаллар. Күҥҥэ инньэ маны сэрэниэххэ наада. Уонна ордук транспордаах дьоннор бу күн сэрэнэн сылдьын. Онтон атын күннэргэ понедельниктан чэппиэргэ дылы барыта үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, айыы аартыгын арыйбыт, күн суолун тобулбут, айыы киһитин арҕаһыттан тэһииннээбит, үүс-аас бэйэккэлээх, үүт-таас олбохтоох, үкээр куйаас тыыннаах, үрүҥ айыы тойон бэттэх көрөн мичик гын, туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Тускул билгэтин эһиэхэ тутатына реклама кэнниттэн көрдөрдүбүт. Онуттан ити билгэтигэр кини этэр, ханнык күннэргэ ардах түһэрин уонна да атыны эргэн көтүппэккэ көрөр буолуҥ саха телевидениетигэр Тэтим Саха радиотыгар. От ыйын бастакы күнүгэр күн хассын Мэҥэ Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады нэһилиэгэр Хотун Маачча диэн көрө көстүүлээх Сынньалаҥ биэрэгэр үгүс көлүөнэ ыччаты кэрэҕэ сирдээбит, үҥкүүгэ уһуйбут, саха норуотун үҥкүүтүн омук дойдуларыгар билиһиннэрбит. Российскай Федерация үтүөлээх коллектива үрдүк ааты сүгэр Кыталы күҥкүү норуотун ансаамбыла көлүөнэлэр көрсүһүүлэригэр ыҥырар. Бу туһунан кэпсэтээри бүгүн студияҕа ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Россия уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Павлович Винокуров. Дорообо. Дорообо. Уонна Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын этэрэтэрин штабын хамандыыра, Төхтүр түмсүү кыттыылааҕа Олег Сергучев. Здорово. Здорово. Василий Павлович, де, это эттибит, күн буолары турар. Буолары турар, бу кыталык, мен бар кыталык түмсүүтэ диэн арыы татым буолуо. Биһиги туох бар саха дьонун барытын ыҥырабыт. Онно бу кыталыктар бэйэлэрин бу көссүһэннэр. Биһиги бу бу маннык күннэргэ туох үгэстээх этибит. Биһиги итиннэ убайбыт, эһэбит курдук киһи Яким Дмитриевич Избеков олорбут сирэ. Онон бу тэрээһин туһунан мин дигинэн эттэхпинэ бу дигинэн тэрээһин дириҥ ис хоһоонноох тэрээһин дии саныыбын. Онно буоллаҕына бу бастакытынан буоллаҕына бу биһиги олохтоох туризмы өйүөхтээхпит диэн толкуйдуубун. Онно ити биһиги биир үөрэнээччибит Сокольниковтар маамалара түөрт оҕолоох ыал эдэр ыаллар. Итини кыһаллан оҥоро сатыыллар. Ону мин саха дьоно итини өйүөхтэрэ дии саныыбын. Холобур, бу кыталыгы 45 сыл өйөөн кэллилэр. Ону бу норуот сылдьар буолан, оттон кыталык таҥнан симэнэн аан дойдуну кэрийэр буолла да. Онон ити бастакытынан, иккиһинэн буоллаҕына бу Устаах Избеков диэн, холу үскүтүн Устаах миигин кыталык аҕата диэрбек буоллахтарына Устаах Избеков бу кыталык эһэтэ буолар. Кини дьиҥинэн бу профессиональный артист, Саха театрын артыыһа пенсия таххан баран ити Хотун Мааччыйаҕа баран олохсуйбута. Бастаан Хотун Мааччыйа тиийэн олохсуйан, онтон Маалдайга көһөн киирбитэ. Уонна олоҕун тиһэх күннэригэр дылы итиннэ олорбута. Кини бу кыталыгы алҕаабыта, хаҥа тэриллэрбитигэр эппитэ кини бу саах сыбахтаах балаҕантан тахсыбыт саха оҕолоро хайаан даҕаны аан дойдуну кырыйа көтүөххүт диэн эппитэ. Ол алгыһа туолбутун иһин биһиги киниэхэ сүдү ис сүрэхпититтэн махталлаахпыт. Уонна кини көмөтө сүрдээх улахан. Олег, бу төхтүр түмсүү кыттылаа диэтим эйиги. Түмсүү. Тон биһи бу Дьаҥхаады нэһилиэгин нэһилиэгиттэн төрүттээх биир дойдулаахтар Дьокуускайга олорор дьон түмсүүлээхпит, Төхтүр түмсүүдэн. Оннуттан бу нэһилиэкпитигэр төһө кыалларынан, туох кыах баарынан көмөлөһө сатыыбыт. Оннуттан биһи бу бастакы акция буолбакка, иккис акция буолар. Ол эбэтэр бу кыһын олунньу 24 күнүгэр Аҕа дойду көмүскээччитин күнүгэр сиэттэрэн Сэргэлээх уоттара култуура киинигэр улахан кэнсиэр ыыппыппыт. Төхтөрбүт сылаас сыһыннан диэн. Олонно киирбит үп-харчы биһи биир дойдулаахтарбытыгар суоҕа сылдьар уолаттарбытыгар көмөҕө барбыта. Ону бу буолаары турар тэрээһин туга эмиэ оннук буолуоҕа. Оннук сыллаах хоруктаах. Оннук сыллаах хоруктаах. Оттон уолаттарбытын хаһан баҕар, хайдах баҕар түгэҥҥэ өйүү сылдьыахтаахпыт. Оннук. Василий Павлович, оттон төрдөн 5 сыл 4-5 сыл бу Майаҕа кэлэн үлэлээбитим 4-5 сыл. Онуттан бочуоттаах ханьаланга барар Бочуоттаах ханьаланга барыым этэ болатта. Туох барыты бүтэр уһуктаах, кэмнээх кэрдиистээх болот. Отонун хиэттерингенин бу көлүөнэлэри көрсүһүүлэрин Оҕолорбун кытта үчүгэй баатык көрсөн. Оттон көрсүһэр үгэстээх этибит туохтарга манык юбилейтын юбилейдарга диэн холобур. Оҕолор кэлэннэр манна кинилэр наһаа ахталлар, ансамбллары таныыллар уонна кинилэр кэлэннэр үҥкүүлүүллэр, онтойдорун наһаа бүлүүллэр. Хас эмэ көлүөнэ иитиллэн үҥкүүлээн таҕыстаҕа дии. Аты сүүһүнэн оҕо буолла дии. Олор олорго сырдыгы, кэрэни. Ол историческай кадрдар көрдөрөр холобура. Ити убайбыт Яким Дмитриевич манна киллэрбит кылаата биһиги ансамблбытын өскөтүн саха ансамбла диир буоллахха бу Устаах Илбеков алгыһынан кини саха ансамбла буолан уонна сахатын норуотун ол кини эппитин курдук сах сабахтаах хахалар болу отучча государствоҕа биһиги саха төрөөбүт искусствобут көрдөрдүбүт диэн этиэхтээхпит. Биллэн турар, күн ахсын бу сынньалаҥ биэригэр олус үчүгэй тэрээһин буолара турар. Бу манна эһиги ырыаһыт доҕотторгут артыыстаргыт эмиэ кэлэллэр. Ити тэрээһин ис хоһоонун кыратык кэпсээтэхпинэ. Итиннэ саамай биһиги куруук бииргэ алтыһар ырыаһыттарбытын ыҥырдыбыт. Уонна үрдээн ытыктыыр убаастыыр, сахалар ытыктыыллар убаастыыллар буолуо дии саныыбын. Ол Виталий Чиров да буоллун, Сиэйэ уола да буоллун, Уостанан уонна ити биһиги наһаа сөбүлүүбүт Зинаида Колодезникова диэн. Биһи Алдаҥҥа кинини илдьэ сылдьыбыппыт, ону Алдан дьоно сэргэтэ наһаа сөбүлээбиттэрэ. Бу холу опернай бу биһигини кытта сылдьыһара оҕолорго, ыччаттарга холобур сулус курдук. Онон биһи кини биһиэхэ сөбүлэспитэ наһаа үчүгэй. Сардаана Осипова диэн бэйэбит оҕобут курдук. Кини Таххылыта уонна Линда диэн ити той хайа кыайыылаахтара бааллар. Айына Харабаева диэн иккиэн кыайыылаах. Онон буоллаҕына бу үчүгэй тэрээһин буолуо диэн бин саныыбын. Бу быраатым Олег эппитин курдук, мин бэйэм Дьаҥхаадыттан төрүттээх киһибин. Ол иһин бу бырааттарым өйүүллэр. Онон кини холобур бу это уопсайынан эттэххэ это мен аныахпар бары көмөлөөн үчүгэйдик оҥордохпутуна тэрээһин тахха уонна ити этиллибитин курдук уолтабыта хайаан да ким биир саныы диэхтаахпыт диэн сөтүөлүү да диэххайын алхабытын кытта алтыһа диэххайын үөрэ-көтө диэххэ үлэлии-хамсыы диэххайын ол кыламан биһиги бүгүҥҥү уустук бириэмэҕэ хайаан даҕаны уолтарбытын кытта дууһабытынан ханаабытынан биир буолуохтаах. Үс чаастан саҕаланар диэн ди? Үс чаастан саҕаланар. Онон биллэн турар саха дьоно эргэтэ эһиги бу күн ахсын Хотун Мааччайын Мэхэ Хаҥалас улууһугар Дьаҥхаады нэһилиэгэр баар сынньалаҥ биэригэр бу Кыталык ансаамбыл араас көлүөнэлэрин кытта уонна саха эстрадатын ылбаҕар ыһыттарын кытта тиийэҥҥэ талтыһыаххытын сөп буолар. Онон дьон эргэни түмүккэ ыҥырыахха. Биир-биир аҥырыах. Оттон Аҕа эрин бары олохтоохторун хасын от ыйын маҥнайгы күнүгэр Хотун Мааччыйа биэрэгэр таһасын эрэ буолбакка бу куйаас сайыммыт устата биһиги Дьаҥхаадыбыт нэһилиэгэр туризмҥа туризм эйгэтигэр үлэлиир сынньалаҥ базаларбытыгар кэлэн сынньанан, кэлэн күүстэ уохталанын диэхпин баҕарабын. Ол курдук биһиэхэ Басыгын эти Хотун Мааччыйа, Хомо кемпинг диэн быһа соторутаатарыллыбыта социальнай ситимҥэ көрдүөххэ сөп, булуохха сөп. Оттон ол курдук. Биир икки тылынан реклама кэллэ. Мин мин бу просто бу айылҕалыыр кэлэн алтыһын диэн ыҥырыахпын баҕарабын, кыталыын күүтүн көрөн дьоллонун диэн. Махтал. Билигин салгыы биһиги тохтолго барабыт, ол кэтэргиллиэх. Сонун салгыыбын. 2010 сыллаахтан үлэлиир оҕону саҥа төрөөтүн кытта доруобуйатын туругун, сайдыытын, ону сэргэ кыра ыйааһыннаахтары уонна олохсуйбут ыарыылаахтары кэтиир катамнеза салаата үлэтин салгыы турар. Манна оҕолор доруобуйаларын чэбдигирдэллэр уонна сөптөөх көрүүнү-истиини ааһаллар. Билигин салааҕа болдьохторун иннинэ күн сирин көрбүт 709 оҕо баар. Кинилэри патология салаатыттан балтараа киилэ ыйааһыннаардахтарына көһөрөн аҕалаллар. Кинилэр чэгиэн доруобуйалаах буолалларын туһугар 9 быраас уонна 10 орто медицина персонала үлэлэһэр. Күннэтэ физкультура, массаж, физиотерапия оҥоһуллар, оҕолору үс саастарыгар диэри кэтииллэр. Комплекснай эмтэнии бараллар. Педиатрдар, невропатолог, кардиолог көрөр, наблюдайдар, анализ тутабыт, анализтарын оҥоробут, динамикаларын көрөбүт. Уонна так реабилитациябытыгар буоллаҕына физиотерапия киирэр, массаж лечебный уонна ЛФК лечебная гимнастика. Оҕолор олус сөбүлээн сылдьаллар. Уочарат, уочарат быһыытынан, плановай быһыытынан кэлэн эмтэнэллэр оҕолор. Эдьигээн улуһун киин бөһүөлэгэр аан бастакытан элбэх өҥөнү биир тэҥинэн оҥорор спортивнай саала тирэх сыбаайаларын түһэрдилэр. Тыһыынча 400 квадратный метр иэннээх тутуу икки этээстээх буолуоҕа, манна тренажернай спортивнай саала, таҥас уларыттар хос, душ, быраас, тренердэр хосторо уонна массажтыыр сир баар буолуоҕа. Ону таһынан олохтоохтор тустууга дьарыктыыр саалаҕа сылдьар кыахтаныахтара. Саҥа спортивнай саалаҕа сахалартан бастакы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев аатын иҥэриэхтэрэ. Тутууну иккитэнчэ сүүрбэ сылга түмүктүөхтээхтэр. Амма улууһугар Дьулуур республикатааҕы 14 адаптивнай спартакиадаҕа бэлэмнэнии үлэтэ ортолосто. Бары спортивнай эбийиэктэргэ ыалдьыттар хонор түһэр сирдэригэр өрөмүөн тутуу үлэлэрэ бараллар. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо сөптөөх усулуобуйаны тэрийгэ болҕомто ууруллан түһэр күрэхтэһэр сирдэригэр толору хааччыллыыны тэрийиэхтэрэ. Ол курдук, кэлээскэлээх инбэлииттэр карго суох сылдьалларын инниттэн бары эбийиэктэргэ пандустары тутуу үлэлэрэ бараллар. Амма Олимп стадиоҥҥа сүүрэр дорожка үрдүн көтүрэн, көндөрөн саҥаттан тэлгии сылдьаллар. Маны тэҥэ үһүс спортивнай объеккэ улахан өрөмүөн үлэлэрэ бараннар, от ыйын 5 күнүгэр диэри түмүктэниэхтээхтэр. Бу 5 жылаат үлэтэ барыта түмүктэниэхтээх. Ону кытта Үс спортивнай объектар улахан өрөмүөннэр бара тураллар. Спортсменнар бу түһүөхтээх сирдэригэр уунан, хаарынан хааччыйан иһирдьэ туалет, душ оҥоруута оҥоһуллуохтаах. Хаам улахан объекпыт стадиоҥҥа беговой дорожкатын уларытыыта буолар. Спортивнай, адаптивнай спорт көрүҥнэрэ Бөтүҥнээҕи спорт залатыгар бүгүн эмиэ фонд будущих поколений директора холбуйааччыта Михаил Николаевич Керемясов, генподрядчиктар, техническэй заказчиктар представителлэрэ кэлэн эмиэ хамыһыйалыы сылдьабыт. Спартак юниор оскуола футболга сайыҥҥы эрчийэр сезонун түмүктээтэ. Дьарыктар күнүскү өттүгэр буоллар, ол курдук ый устата Юна стадион базатыгар оҕолор теорияҕа уонна практическай сатабылларга үөрэннилэр. Түмүктүүр күҥҥэ тренердэр, лааҕыр кыттааччылара, төрөппүттэр уонна Спартак Москватааҕы академиятын бэрэстэбиитэллэрэ кэллилэр. Спартак юниор оскуола футболистары иитэн таһаарар улахан бырайыак буолар. Ханнык баҕарар оскуолаларга курдук Федор Черенков аатынан Спартак футбольнай кулууп ньымаларын туһаналлар. Оскуолабыт арыллыбыта 4 сыл буолла. Бу бириэмэ иһигэр 16 оҕону стажировкалаатыбыт академияҕа. Инньэ гынан бу Хахайран оҕолоро Москваҕа бараннар академия тренердэрин кытта неделяны быһа үлэлээн көрөн кэлэллэр. Бу билиҥҥи бу интенсив диэн били оҕолорбутугар тэрийбит сборбуттан эмиэ оҕолору для себя отметили, онно эмиэ хайыахпыт рекомендуйдуохпут в последующем били академияҕа ыытарга. Вот бүгүҥҥү туругунан икки оҕобут 2005 сыллаах уонна 2012 сыллаах оҕолор Москва үрдүк футбольнай оскуолаларыгар киирэннэр билэн онно дьарыктана сылдьаллар. Сарсыардааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит үтүө тыллары тулаҕытыгар бу куоракытыгар эҕэрдэ буоллун саҥа үмүк күнүнэн сырдык эрэ санаанан салайтаран саҥа күҥҥүтүн саҕалаан бүгүн күҥҥүтүгэр үтүөнү кэрэни сырдыгы эрэ баҕарабыт. Билигин салгы сулустар сүбэлэригэр тохтубут болҕойон көрүөххэйиҥ бэйэбит бэлиэбитин. Хой, бу күн үгүс ыарахаттары көрсүөҥ, онон тулуурдаах буол. Үлэҕэр хаһааҥҥытааҕар да элбэх хайдыһыы тахсыан сөп. Чугас дьоҥҥун кытта тапсыаҥ, саҥа билсиһии күүтэр. Оҕус, үлэҕэ уонна урбааҥҥа улахан ситиһии кэлиэҕэ. Бу күн саҥаны былааннаа. Күүтүллүбэтэх өттүттэн ороскуоттуруоххун сөп. Ол кыра олох-дьаһах кыһалҕатыттан тахсыаҕа. Игирэлэр, күн саҕаланыыта санааҕын түмэргэ ыарахаттары көрсүөҥ. Тулалыыр дьон эйиэхэ мэһэйдиэхтэрин сөп. Күн иккис аҥаарыгар соһуччу бэлэх тутуоҥ, ыраах айаҥҥа турунарга табыгастаах күн. Араак, саҥа санаалар киириэхтэрэ, ону олоххо киллэрэргэ дьулус. Үп-харчы өттүгэр барыһырыаҥ. Таҥас-сап, киэргэл атыылаһан сүргэҕин көтөх. Киэһэтин урукку доҕотторгун кытта истиҥ көрсүһүү күүтэр. Хахай, төһөннөн дьон эн ситиһиин туһунан билэр, соччонон үчүгэй. Сарсыардан холкутук, чуумпутук ааһыа. Кыраттан кыыһырыаххын сөп. Сынньанарыҥ, быһыыгын-таһааҕын тупсарарыҥ туһалаах буолуоҕа. Кыыс, кыра да дьыалаҕа болҕомтолоох буол, барытын ырытарга бириэмэ ирдэнэр. Сүрүн кэпсэтиилэри күн иккис аҥаарыгар көһөр. Бу кэмҥэ дьон эйигин болҕойон истиэҕэ, барытыгар сөбүлэһиэҕэ. Ыйааһын. Үлэ туһунан кэпсэтиигэ бүгүн дьоһуннаахтык бэлэмнэниэххэ наада. Бүгүн бэрт судургута суох дьону кытта бодоруһуоххут. Үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Скорпион. Бу күн бириэмэҕин мээнэҕэ барыаҥ суоҕа, ол иһин былааннаммыккынааҕар элбэҕи ситиһиэҥ. Уруккаттан билэр дьонуҥ көмө буолуохтара, онтон саҥа билсибит дьону кытта төптөрүтүн биир тылы булар уустук буолуоҕа. Айаҥҥа табыгастаах күн. Охчут. Үлэҕэр кыра уустуктар баар буолуохтара, ол эрээри итини барытын кыайыаҥ уонна туруоруммут сылгын ситиһиэҥ. Дьиэҕэр үчүгэй, дьоһун сонуннар күүтэллэр. Туох эрэ өрө күүрүүлээх былааннар баар буолуохтарын сөп. Чубуку. Бу күн ураты дьылабыай этиилэр киириэхтэрин сөп. Үлэ миэстэтин уларытар туһунан өрдөөҕүттэн толкуйдуур эбит буоллаххына, бүгүн оннук кыах көстүөн сөп. Чугас дьоҥҥун кытта санааларгын, былааннаргын үллэһин, кинилэр эйигин хайаан да өйүөхтэрэ. Күрүлгэн. Күн иккис аҥаарыгар түргэнник туттуохха наада. Хас да дьоһун боппуруоһу быһаарар кыахтаныаҥ. Сорох күрүлгэннэр бэрт судургута суох дьыаланы ситиһиилээхтик түмүктүөхтэрэ. Бу күн эбии үчүгэй сонуннар күүтэллэр. Балыктар, бүгүн судургута суох дьыалалары хорсуннук ылсан ис. Эн иннигэр турар ханнык да соруктары быһаараргар саарбахтааһын суох. Дьиэҥ иһигэр кыра мунаахсыйыы, кыайан өйдөспөт түгэн тахсыан сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, содурдааҕыта Мэҥэ Хаҥалас улууһугар олус үрдүк таһымнаах ыһыах буолан ааспыта. Майа сэлиэнньэтигэр, Ураһалаах алааһыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтэ Ил Дархана Айсен Николаев, ону тэҥэ үрдүкү салалта Кытай норуодунай өрөспүүбүлүкэтиттэн ыҥырыылаах ыалдьыттар кыттыыны ыалдьыт быһыытынан сылдьыбыттара. Бу бэлиэ күнү биһиги устар бөлөхпүт репортаж быһыытынан устубутун, бэрт сотору толоруутун эһиги Саха телевизигэр көрүөххүт, онтон билигин Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун артыыһа, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах олохтооҕо Аркадий Михайлович Алексеев бу ыһыах туһунан кини эппит санаатын истиэххэйиҥ. Мэҥэ ыһыаҕа быйыл өтөрүнэн буолбатах ыһыах диэн мин айар үлэһит буоларым быһыытынан аҕаллыытын хайҕаатым. Тоҕо диэтэххэ, омуктар да бааллар, кытайдары кытта олордум уонна бу национальнай диэн өйдөбүл биһиэхэ баар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕа бу эстраданы буккуйбакка сахалыы тыыннаах үҥкүүтэ хоһооно чабырҕаҕа тутта-хапта сылдьаллара, таҥастара-саптара. Холобура, мин бу бэйэм айар үлэ сыһыаннаах киһи. Олус астынным. Ону буоллаҕына, ол сөп тоҕо диэтэххэ, билигин төһөтүн да иһин биһиги тылбытын-өспүтүн, культурабытын тута сылдьарбыт наада. Бырааһынньык бырааһынньыкынан буолан баран, төһөтүн да иһин бу билигин бэйэм санаабар сайдыылаах кэмҥэ олоробут. Былыргы буолбатах, таҥас-сап да баар, Техника да баар. Бу үчүгэй дьэ кэмҥэ кэлэн ураһалаах диэн наһаа хайгыыр алааһым. Аны чугас эргин бу курдук үчүгэй сэргийбит күөх налыы хонуулаах уох диэһинибин элбэх сиргэ сылдьыбытым. Онон буоллаҕына дьэ бу кыайа тутан саҥа салалта Тихонов Дмитрий Иванович этэрээти диэххэ Кинилэр бу сценарийын уонна режиссератын наһаа табыллан оҥордо. Онон сахалар туруорун, бииртэн биир үчүгэй дьоннор үөскээтиннэр, былыр да бааллара, билигин даҕаны кыраҕы харахпыттан көрдөхпүтүнэ талааннаах дьон эт тутар бааллар. Барыгытыгар үтүө сайыны, үчүгэй доруобуйаны, чэгиэн чэбдик санааннан иннибит диэки киэнник хардыылаан бииргэ барыган диэн эһитини ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, күн ахсын от ыйын бастакы иккис күннэригэр Өймөкөөн улууһугар Томтор сэлиэнньэтигэр 16 солоҥхо ыһыаҕа саҕаланаары буолаары турар. Бу тэрээһини сырдаты Саха национальнай көрдөрөр компания үлэһиттэрэ бэлиэр Томтор сэлиэнньэтин булбуттара уонна билигин салгыы биһиги биэриибитигэр быһа холбоноллор. Бу миэстэтиттэн биһини кытта биир идэлээхпит Дая Барашкова быһа холбонор. Даайа түө саҥа үүммүт күнүнэн, Томтор нэһилиэнньэтигэр тиийбиккитинэн, уонна оттон бүгүн кими кытта биһиэхэ эпиргэ быһа холбонон эрэҕин? Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо, үтүө сарсыарданан Роман Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа устар бөлөҕө балтараа суукка устата айаннаан Ытык Өймөкөөн сирин булла. Бу 16 төгүл ыытыллар Олоҥхо ыһыаҕын чэрчитинэн бу сарсыарда быһа эпииргэ холбонобут. Мин аттыбар Томтор сэлиэнньэтин аҕа баһылыга Алексей Николаевич Винокуров турар. Алексей Николаевич, үтүө сарсыарданан. Үтүө күннэн күндү Сахам сирин олохтоохторо барыгытын кэлэн кэлбит самаан сайын ыһыаҕынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Наһаа дойдун туһунан баһаалыста билиһиннэр төһө нэһилиэнньэ ахсаана төһөнүй уонна бу олоҥхо ыһыаҕын көрсөргө бэлэмгит дуо? Онтон биһи нэһилиэкпит Томтор нэһилиэгэ бу Өймөкөөн кустатыгар хаам улахан буолар хаха олохсуйан олорордо тыһыынча киһилээх уонна Социально-культурный центр Аймикона буолар. Бу аата диэн биһиэхэ туох баар культурно-массовай мероприятиелар, республиканскай күрэхтэһиилэр, бу хапсаҕай буоллун, тустуу буоллун иһин инник улахан тэрээһиннэр биһиэхэ ылынаайы буолаллар. Онон булла иһин дьонум бэлэмнээх курдуктар итинник туохха хылтан ылаайы били тэрээһиннэргэ кыттабыт. Аны хылын аайы биһи уонтан таххата республиканский фестиваль полис холода международный да диэчилэр оны ону ыытабыт. Ол иһин биһиги ыалдьытымсах, ыалдьыты көрсө үөрэхтээх нэһилиэк буолабыт. Онон дьонум бэлэмнэр ыһыахха уже киһи ыалдьыт бөҕө улахан аҥаара кэллэ. Онон көрсөммүт бу уже иккис түүн аанньа утуйбакка дьон көрсүүтэ сылдьабыт. Оннук долгуйуу эмиэ баар буоллаҕа дии. Онтон холобура урукку сылларга ааспыт сылга Олоҥхо ыһыаҕа улуус киинигэр ыытыллар эбит буоллаҕына, быйылгы ыһыах Олоҥхо ыһыаҕа бу Томтор сэлиэнньэтигэр сэлиэнньэҕэ ыытыллар буолла. Сүрүн уратытын бэлиэтээн этиэн дуо? Холобура улуус киинэ буолбатах буоллаҕа дии. Онтон улуус киинэ буолбатаҕын иһин били ыарахана диэн нэһилиэкпит кыра биир тыһыынча эрэ киһилээх. Гынан баран төһө да дьоно аҕыйах буоллар, Хомоҕолоһуу күүрдэһэп бу ыһыаҕынан, бу олоҥхоннон сыһан сибээстээн ыһыаҕынан. Уонна бу чугас турар нэһилиэктэрбит бары бииргэ хомоҕолоһон, бу баһылыктар бары бииргэ мустаммыт, тэҥҥэ үлэлэһэммит бу ыһыахха бэлэммит диэн. Онон бу бары бииргэ хаба түһэммит улууспутугар, улууспут баһылыгын кытары бииргэ бу үлэлэстэхпит диye. Онон бу ыараххана диэн ол буолар. А дьон аҕыйах. Уонна бу массовас өттүтүгэр иһин биир дьон аҕыйах, онон били тэрийэргэ ол өттүтүгэр били культурно массовый өттүтүгэр иһин итинник ыараханнары көрсөбүт гынан баран иһин бэлэммит, ол өттүтэ бэлэммит. Хачыгы бу билигин биһиги бу туох этнокомплегар кэлэн турабыт кырдык билиһиннэри түһүөн до. Бу көмүс күрүө диэн туох этнокомплекс бу манна ыччат ыһыаҕа буолан ааспыта республиканскай. Манна ол онно көмүс күрүө диэн аттаммыта. Бастаан манна Чысхаан диэтэ тутуллубут, онтон ини хыйа кэҥээн бу тутууларбыт элбээннэр. Быйыл олус оһуоб элбэх тутуу тутуллан, биһитин дьону эргэни томторум олохтоохторун үөрдэр көтүтэр. Онно биһи боронтон ыһыахха долгуйа үөрэ кэтэһэбит. Наһаа үчүгэй Өймөкөөн тымныы полиһа диэн билэбит ол эрээри бүгүн сырылатан куйаас да куйаас күн уонна бу үс күн устата эмиэ куйаас күннэр туруохтара диэн бэлиэтээн этэллэр отуттан тахса градус буолара ирдэнэр диэн бар дии. Оннуттан бу айылҕа бэйэтэ эмиэ туран биэрэр курдук ти. Күнүн бу күнэ чаҕылыччы көрөн олох атын эмиэ алгыстанар буллаҕа дии түөлбэ. Антон ити сразу биллэрэ олоҥхо ыһыаҕа буоларынан айылҕа үрдээхтик көмөлөстө. Уонна бу холобура аҕыйах хонуктаата манна хаар хыппыт буоллаҕына билигин күөхпүт уже иһитэн көҕөрөн аны куйааспыт биһиэхэ оһуоба от ыйыттан хаҕаланааччы. Онтон быйыл кини эрдэ куйааран, эрдэ оппут хитэн уонна кууран бу үчүгэй куйаас манна кураанах күннэр тураннар бу подрядчиктарбытыгар, тутааччыларбытыгар бу биһиэхэ тэрийээччилэргэ күүс-көмө бөҕө буолла. Ити өттүтүгэр айылҕабыт били абыраата диэн. Бэлиэтэх маҕарабын. Сөп, Алексей Николаевич махтал булуохтун. Уонна салхыы биһи улаана бу олоҥхо ыһыаҕын тэрийэр Өмөкөөннөҕө дирекция салайааччытын кытары билин өссө кырык сэһэргэһиэхпит. Николай Сергеевич үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан убаастабыллаах Саха сирин олохтоохторо. Онтон түгэнинэн туһанаммын бу 16 олоҥхо ыһыаҕынан кэлэн иһэринэн барыгытын итиисингэ эҕэрдэлиибин. Николай Сергеевич, бу олоҥхо ыһыаҕар анаан дьэ төһө элбэх үлэ бөҕөтө барда диэн билэбит, билэн турар уонна төһө элбэх объект тутулуннай ол туһунан кылгастык билиһиннэр эрэ. Бу сүрүн объектары эттэххинэ, холобур 18 объект тутулунна, ону тэҥэ Маннык бэйэбит испитиэр эмиэ тутуллар уонтан тахса объект тутулунна. Бииргэ холбоон улаата 28 объект баар буолла диэххэ. Онон хаһан баара Олоҥхо ыһыаҕа тугунан уратыта диэн Олоҥхо ыһыаҕа буолан ааспыт сирдэринэн туга биллэрин диэтэххэ аал лук мас оҥоһуллар дии. Ханнык улуус аайы бэйэлэрэ маннык кыраһыабай аал лук мастаах буолаллар. Дьону бил дьон-сэргэ ону кэлэн бу манна Олоҥхо ыһыаҕа буолбут эбит диэн бэлиэтии көрүөн сөп. Ол курдук биһиэхэ эмиэ бу Мин кэннибэр турар аал лук маспыт бүгүн күҥҥэ ситэн, симэлиһэн, ситэн үчүгэй баайдык оҥоһуллан турар. Бу манна көрөргүт курдук таастар бааллар. Бу Өймөкөөн улууһа билэр курдук хайалардаах, таас сирэ барыта таас. Ол иһин бу таастарбыт, хайаларбыт тураллар, Индигиир өрүспүт баар. Онон бу аал лук маспыт үчүгэй баайдык биһиэхэ маннык көрөн турар диэххэ. Бу Бу кини бу хаамай биһиэхэ сүгүрүйэр уоннаттан бу олоҥхо ыһыаҕа буолар туга чыпчаала бу турар бу ааллык маспыт диэн. Уонна атын объектары кэпсээтэххинэ уопсайынан бу биһиэхэ түөрт подрядчик үлэлээбитэ. Ол холобура урукку олоҥхо ыһыахтарар биир подрядчиклар буллаҕына урут уруккаттан бу дизайн студия уран диэн бар. Кинилэр бэйэлэрэ дизайныллар, онтон ол дизайнерын бэйэлэрэ туталлар булаа Быйыл быйыл буллаантан бу тутааччылар хайдан иһэллэр эдэр ыччаттар даҕаны бу тутууга сыстаннар быйыл буллаҕына түөрт подрядчикыттан бу элбэх объектар ылан күстээх үлэ барда диэн этиэх баарым. Хөпүрдээх үчүгэй оттон дьэ бу Николай Сергеевич аха этиитин туун иһин иһиттибит оннуттан билиҥҥи туругунан бэлэмнэнии силигин ситтэ дуо эн туох дэһэниҥ Тутуубут объектара барыта бүппүттэрэ. Бэлэмнэнии бу туох өттө киэргэтии өттө, Күн бүгүҥҥү ылаттан бара турар. Мин 99 бырыһыан олох бүтэн турар бу. Биир бырыһыана диэн ол кыра кыра оннук маннык там туга киэргэтэн биэрээһин, бу сир көннөрөөһүн аннара били олох 100% бүттэ диэн чоккайдык этиэххэ сөп диэн. Бу 99 диэн бэйэбин кыратык Сөп. Наһаа үчүгэй кэпсэтии диэн махтал бу тэрээһин отын ситиһилээхтик, өрөгөтүүлээхтик үрдүк таһымҥа барга диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, бу күннэр устата Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа быһа эпииригэр 16 төгүлүн тыллар быйылгы олоҥхо ыһыаҕын Өймөкөөн улууһун Томтор сэлиэнньэтиттэн быһа көрдөрүүлэри, сюжеттары көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабытын бу бүгүҥҥү күнтэн саҕалаан бу алгыстаах түһүлгэ арыллан манна дьэ оһуохай, олоҥхо оройуттан этиллэн саамай сайыммыт эмиэ биир ытыктанар убаастанар уонна олоҥхо диэн ааттаммыт үрдүк чыпчаалбыт айымньы ыһыаҕын үөрлээх түгэҥҥэ арыйыахпыт. Роман? Дая махтал. Эти курдук күндү көрөр биһиги бу тымныр ойуттан Өймөкөөн улууһун Томтор Хеленититтен быһа холбонон олохтоотубут. Дая Барашкова эти курдук нэһилиэк баһылыгын уонна тэрийэр хамыһыйа киһитин кытта кэпсэтти. Онотон бу быһа холбонуктан биһиги бэрт кыратык Томтор туһунан, онотон бу хас абия киирбитин уопсанан ыалдьыттары хайдах көрсөрөр олороллор, ону эмиэ кэпсээтилэр, сырдаттылар. Саҥа күн көрөөччүлэрэ бэрт үчүгэйдик билэр, сэргиир корреспондеммыт Тускулаана Горохова-Кобельянова боһудурутааҕыта Туску сонуннара диэн кинигэтин сүрэхтээтэ. Кинигэ сүрэхтэниитин туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсиэххэйиҥ. Туску сонуннары диэн куйаар ситиминэн тарҕанар сонуннары дойду араас муннуктарыгар олорор Сунтаар дьоно күннэтэ күүтэр-көһүтэр иһитиннэриилэринэн буолар. Сонуннары 2017 сылтан муһан-тиһэн таһаарар сунтаардар мааны кэрэ кыыстара Тускулаана Горохова-Кобельянова. Кини суруналыыс ону таһынан култуура эйгэтигэр биллэр үлэһит, бэйэтэ ураты суоллаах-иистээх блогер. Кини айымньылаах үлэтин үс туомнаах халыҥ туску сонуннара диэн кинигэҕэ кубулутан дьоҥҥо сүрэхтээтэ. Ураты киһи тэрээһинэ эмиэ уратытык ааста. Ол курдук Сунтаар килбэйэр киинигэр саҥардыллыбыт болуоссакка Бүлүү эбэ хотун кытылыгар аһаҕас халлаан анныгар Тускулаана талааныгар сүгүрүйээччилэр муһуннулар, кинигэ туһунан санааларын үллэһиннилэр. Кини аттыгар сылдьар киһи сайдар, Кини хайдах эрэ суолгун тускутун туһаайан биэрэр уонна үрдүккэ, үтүөҕэ угуйар олус күүстээх санаалаах уонна олус сайдыылаах, түргэн туттуулаах үс томнаах кинигэ биирдэ бэчээттэнэн тахсыбытым. Бастакы кинигэтин эмиэ барытын аахпатым. Ол хаҕаны сөбүлэ хаһыат баар этэ дии кып-кыра. Ол хаһыакка таххар этэ дии. Онтон кинигэ буолан тахсыбыт. Онон Хайдан истин өссө микиниттэн киинэ күүтэбин санаабар. Ити тулугум дьоллоох буол диэн киинэ этэ элбэх дьон сүрэҕин долгуппута. Истэн билэр этим. Буһун Тааргүл илигэлэрбэр бастакыннан кини өйбөр санаабар кэлбитэ бу Тускулана Васильевна дойдута Хунтаар диэммин. Бу кэлэрбэр хайда эрэ уже мин билэр киһим Хунтаарга үлэлиир диэммин кэлбитим. А так билэр киһим суох буолаа дии Хунтаарга. Күннэтэ үтүө эрэ кэпсээннээх туску сонуннара Сунтаар улууһун нэһилиэктэрин общественнай корреспонденнарын сонуннарыттан успуорт, култуура, үөрэҕирии тускуттан тускар туһан уонна да атын интэриэһинэй ис хоһоонноох сыһыарыылартан турар буолан хас биирдии ааҕааччы бэйэтигэр сөптөөҕү булар. WhatsApp сыһыарыынан тарҕанар буолан тиһилик сонуннарга куйаар ситимин ссылкатынан ааҕааччылар видео иһитиннэриилэри эмиэ көрөллөр. 5 сыллаах кинигэ үлэтин түмүгэ. Ону биһиги үргүрүйэбит. Биһиэхэ кини улахан холобур буолар. Дьону кытта уопсай тыл булара, хахалыыра, астыһаҥырара ити биһиэхэ холобур. Оттон хаамай хөбүлүүрүм диэн тускуттан тускар туһан диэн. Хаамай нэһилиэк олохтоохторугар үчүгэй рубрикалаах. Ону WhatsApp-ынан тарҕанар киһи үрдээн тирэйгэн көрөр. Ол тарҕатаргар Тускулаан улахан махтал. Туску сонуннары кинигэ Сунтаар улууһун историятын кэпсиир сырдатар сурукка тиһиллэн үйэтитиллибит дьоһуннаах үлэ. Ол курдук бу баараҕай бырайыак олоххо киирэригэр хас да сыл Тускулааны сонуннары бэйэтин баҕатынан муспут, түмпүт кинигэ идиэйэтин киллэрбит Надежда Иванова санаатын маннык үллэһиннэ. Хаартыскалаан уонна ол оннугар хуркуруйан ыытан хаҕалаабыта. Онтон уже кэлин наһаа элбээбитин кэннэ текстовой WhatsApp-ка таһаарар буолбута. Ону мин где-то иккитинчэ 18 сылтан хаҕалааммын бу улуус хрониката тахсар диэммин ханаалаах мунньан киирэн барбытым. Бартын Вордовскайын бартын мунньаммын биир папкаламмын оннук мунньан баран хас икки сен сылыгар тускулаана мунньа сылдьабын диэппин. Һөҕөн, махтайан оннук дальше мунньан хаҕалаабыппыт. Бу күн Тускулаана үлэтин сырдатар хаартысканан быыстапка кэлбит дьон болҕомтотун тарта. Тускулаана талааныгар сүгүрүйээччилэр өссө да сонун бырайыактары олоххо киллэрэригэр баҕа санааларын эттилэр. Саҥа күҥҥэ анаан Мира Афанасьева, Радомир Сергеев, Герман Иванов, Ярослав Филиппов. Биллэн турар, ити курдук Туску сонуннара диэн кинигэ үрэхтэммитинэн Тускулаана Горохова Кабельянованы биһиги эмиэ эҕэрдэлиибит, үөрүгүн тэҥҥэ үллэстэбит. Бу курдук оттон биир баҕаһынаан туолан ити саралаах үлэҥ кинигэҕэ тиһиллэн сүрэхтэммитинэн. Күндү көрөөччүлэр, оттон кинигэ диэбиккэ дылы айар национальнай кинигэ кыһата сонуннарын кэпсээрэ биһиэхэ кэлэн олорор. Ол курдук реклама отделын салайааччыта Анисия Неустроева үтүө саҥа үүммүт күнүнэ. Үтүө сарданан. Күн ахсын оттон бу от ыйын көссе национальнай бэчээт күнэ буолаары турар. Онон биллэн турар эһигини ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит компания атыттан. Уонна бүгүн биһиэхэ түгэскэ кубулуйунан кинигэлэргин туппукунан киирэн кэлли. Махтал кэллиэгэлэрбин уонна бэчээт үлэһиттэрин барыларын ититик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна бүгүн ыһыахтыы бараары сылдьабыт. Онон оттон биһиги айар кинигэ кыһата билэн турар бэчээккэ сылдьар дьон буоллахпыт дии. Ону таһынан өссө биһи олоҕу кытары тэҥҥэ хардыылаан кинигэлэрбит электроннай платформаҕа электроннай кинигэ буолан киирэллэр. Ол курдук былырыын Айар бук диэн сыһыарыы таһаарбыппыт. Онно 200 кинигэ босхо ааҕыаххытын сөп, истиэххитин сөп буолла. Аны туран МТС Строки диэн эмиэ сыһыарыыга былырыын киирбиппит уонна билигин бу күннэргэ Литрес диэн улахан платформаҕа эмиэ сахалыы кинигэлэрбит киирдилэр. Ол иннинэ нууччалыы кинигэлэр баар этилэр, билигин сахалыылар киирдилэр. Онон биһиги айымньыларбыт атын искусство атын көрүҥү буолаллар. Ол курдук Дьиибэ лаабы диэн биһиги кэллиэгэбит Евдокия Семеновна Иринцеева кинигэтэ олоҥхо буолан билигин дьэ бу Өймөкөөҥҥө олоҥхо ыһыаҕар көстөөрү турар. Бу кинигэттэн бу бырайыак тахсыбыта балай да буолла. Бу Өймөкөөн улууһун кытта тэҥҥэ холбоонтон бырайыак буолар. Аха, ити Лабыҥкыр күөлгэ били дьикти кыыл олорор дии кини сиэнин туһунан уонна кинини кытар бу Мэндэ уол доҕордоһорун туһунан. Манна анимациялаах тилбөнү сыһыры туттахха тиллэн кэлэр. Үрдээх үчүгэй оҕолорго аналаах кинигэ. Ону таһынан оттон Хара кыталык диэн кинигэбин өссө кэпсиэм этэ. Бу саха бастыҥ уус-уран айымньылара диэн серия олохтообуппут. Онон бастакы таххыбыт кинигэ буолар. Бу айымньы оттон саха, саха театрыгар спектакль буолан көстүбүтэ, репертуарга киирэн. Бу манна үс роман үс чааһа барыта киирдилэр. Аха, үрдээх бу халыҥ буолла, ол эрэн чэпчэки, кумааҕыта чараас, онон дьахайан ылан ааҕын диэхпин баҕарабын. Бу хара кыталык диэн билиҥҥи кэмҥэ оттон олус сөп түбэһэр айымньы буолар. Киһи барыта хара кыталык билин буолуон баҕарар дии. Оттон кындыл олус чаҕылхай айымньыта буолар. Бу ааһан эрэр нэдиэлэҕэ ханнык кинигэлэр Аха, дьэ бу ааһан эрэр нэдиэлэҕэ үс кинигэ таҕыста. Ол курдук Алгыстаах туомнар диэн Розалия Бравина кинигэтэ манна араас алгыстар кирдилэр. Араас түгэҥҥэ дьиэ малааһыныгар буоллун, оҕо төрөөһүнүгэр буоллун, идэһэ да өлөрүүтүгэр буоллун, хайдах маннаттан алгыстанан сиэри-туому тутуһан күннээҕи олоххо тутуохха сөп киирдэ. Билигин да ыһыах кэмигэр дьон бары алгыстанар бөҕө буоллаҕа дии. Дьоҕус үчүгэй баайбыт. Дьоҕус сепке укта даһыдьан туттуохха сөп. Ону таһынан бу Аайа биһигиттэн саҥа эдэр суруйааччыбыт Аайа учуутал диэн усуран айымньыта киир таҕыста. Манна алта кэпсээн киирэ сылдьар. Быйыл оттон учуутал сыла буолар, наставник сыла дии, ол иһин бу эмиэ тоҕоостоох кэмҥэ таҕыста диэммит Аайаны эҕэрдэлиибит. Оннотон үчүгэй баҕайы кэпсээн мин аахтым. Бу учуутал хайдах курдук отон сүрдээх суолталаах идэлээх киһиний дии оҕоҕо даҕаны төрөппүттэргэ даҕаны ононтон ылан ааҕан эмиэ уоннаттан бу Бардам Баабый диэн бу маннык үрдээх халыҥ үчүгэй баҕайы кинигэ таҕыста. Бу Сергей Васильевич Местников биһиги бырабыыталыстыбабыт бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта кини хос эһэтэ туох эбит олоҥхо суруйар эбит бэйэтэ аха номохтору алгыстары уонна хомуйар эбит аха ол онтукатын бу хүрбэкки сыллааххара билэн бу Сергей Васильевич ону архыыптан булан бу маннык бэчээккэ таһаттарда маны холобура бу чинчийээччилэргэ оттон уопсайынан уус-уран биһиги айымньыбытын сэҥээрэр дьоҥҥо үрдээх үчүгэй бэлэх буолар Эбэт. Уна национальнай бэчээт күнүгэринэн акциялаахпыт. Аха, акциялаахпыт. Бу Бэс ыйын сүүрбэҕис күнүттэн от ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри биһиги маҕаһыыннарбытыгар тыһыынча холкуобайга атыластаххытына кубик быраҕаҕыт били оонньуу кубига онно араас өттүнэн түстэҕинэ бэлэх сүүйэн ылаҕыт манна хайаан да сүүйэҕит сүүйүүтэ диэн һуох. Үчүгэй. Анисия махтал кэлэн кэпсээбит кардаппыккар уонна бу курдук бүгүн олус үчүгэй кинигэлэри иһиттибит уонна күндү көрөрсөбүт эһиги бу Анисия кэпсээнин тиийиҥҥит айар национальный кинигэ кыһатыгар ыалдьыттаан диэн ыҥырабыт. Биһиги манан биэриибитин түмүктүүбүт, сэргээн көрбүкүтүгэр махтал, этэҥҥэ сылдьыҥ, көрсүөххэ диэри.